Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kita panjatkan syukur kehadirat Allah atas limpahan taufik hidayah dan inayah kepada kita, sehingga malam ini kita kembali bertemu dan berkumpul di majelis yang penuh dengan berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam keharibaan junjungan kita, kekasih Allah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Para muhibbin rahimakumullah. الحكمة التاسعة عشرة بعد المئة من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه وأسراره. Hikmah yang ke-119 dari Al-Hikam, berkata Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa asrarih. لا تطلب عوضا على عمل لست فاعله. يكفي من الجزاء لك على العمل أن كان له قابلا. Yang artinya, janganlah kamu menuntut kepada Allah, menuntut gantian, ganjaran atas suatu amal yang mana engkau tidak memperbuat akan amal itu. Cukup dari balasan bagi engkau atas amal itu, bahwa adalah Allah menerima amal tersebut. Nah, itulah terjemahnya hikmah yang ke-119 ini. Maksudnya adalah, إذا عملت أيها المريد عملا صلاة كان أو غيرها. Apabila engkau beramal, wahai seorang murid, akan suatu amalan, baik itu amalan sembahyang atau lainnya, puasa kah, haji kah, sadakah kah, salawat kah, zikir kah, فذلك بمشيئة الله وهدايته وتوفيقه وحوله وقوته. Maka yang demikian itu adalah kehendak daripada Allah, hidayah dari Allah, taufik dari Allah, dan daya dan upaya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apabila kita sembahyang, nah, kita sembahyang itu dikehendaki oleh Allah, diberi hidayah oleh Allah, diberi taufik oleh Allah, dengan kekuatan dan daya upaya Allah, lalu kita bisa sembahyang, lalu bisa kita puasa, lalu kita bisa berjihad, dan lain-lain. قال الله تعالى, firman Allah Ta'ala, وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Dan tidaklah kamu berkehendak melainkan bahwa menghendaki oleh Allah, Tuhan semesta alam. Artinya, kita tidak akan bisa berkehendak untuk sembahyang kecuali dikehendaki oleh Allah. Kita tidak bisa berkehendak untuk bersedekah kecuali dikehendaki oleh Allah. Kita kada bisa menghendaki menuntut ilmu kecuali dikehendaki oleh Allah. Nah, itu jelas firman Allah bahwa kita tidak ada punya kehendak. Wa qala, dan firman Allah lagi, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Dan Allah yang menciptakan kamu, dan Allah pula yang menciptakan amal perbuatan kamu itu. Wa qala ta'ala aidan, dan firman Allah Ta'ala lagi, "Wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama." Wahai Rasulullah, tidaklah engkau yang melemparkan itu ketika engkau melemparkan itu, tetapinya Allah yang melemparkan itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Ini ayat-ayat Allah, dalil-dalil yang jelas bahwa kita tidak ada punya kemampuan untuk beramal. Kita tidak punya kekuatan untuk beramal kalau tidak ada daya dan upayanya Allah. Kita tidak bisa berkehendak untuk beramal kecuali dikehendaki oleh Allah. Nah, fa iza taqarrara hadza, fa kaifa yaliqu bik an tatlubal ajra ala amalin lasta fa'ilah. Bila mana sudah jelas yang demikian tadi, sudah jelas bahwa kita kada berkehendak kecuali kehendak dari Allah. Kita kada bisa melakukan apa pun kalau tidak dilakukan oleh Allah. Nah, kalau sudah jelas itu, maka bagaimana patut dengan engkau bahwa engkau menuntut ganjaran atas amalan yang bukanlah engkau pada hakikatnya melakukan amalan itu. Wa innama anta muktasibul amal, engkau itu hanya adalah berusaha amal, la khaliqul amal, bukan menciptakan amal. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi ini alasan, dalil kenapa kita kada cucuk, kada bagus kalau baamal tu minta upah lawan Allah. Minta pahala lawan Allah. Kada cucuk. Kenapa? Karena amal itu bukan kita yang beramal pada hakikatnya. Kehendak-kehendak dari Allah, daya upaya dari Allah, semuaan ampun Tuhan. Kita hanya berusaha untuk beramal. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, dicontohkan umpamanya kita ini diberi orang rumah selengkapnya, diberi orang harta, diberi orang macam-macam fasilitas, dikasih lawan kita. Lalu orang itu menyuruh kita, ujar orang itu, "Tukarakan pang aku ini." Kita tukarakan. Apakah patut kita minta upah kepada orang itu? Sedangkan sidin sudah memberi rumah lawan kita, sudah memberikan harta macam-macam lawan kita, memberikan fasilitas nang banyak lawan kita. Sekali sidin menyuruh, lalu minta upah pulang lawan sidin. Nah, patut kada itu? Ini satu contoh mendekatkan paham kita kepada yang dimaksud itu. Wa idza amilta amalan wa talabtal iwad, fa anta jahilun billah, jahilun bi masyiatillah wa taufiqihi wa hidayatihi wa haulihi wa quwwatihi. Dan apabila engkau beramal satu amalan, lalu minta gantian kepada Allah, minta ganjaran kepada Allah. Ya Allah, berilah sembahyangku ini pahala. Ya Allah, berilah sembahyangku ini surga sebagai gantiannya. Nah, maka engkau itu jahil dengan Allah. Jahil dengan Allah. Jahil dengan kehendak Allah. Jahil dengan taufik dan hidayah serta daya upaya dari Allah. Berarti kita ini kada tahu. Kada tahu pada bahwa Allah yang menggerakkan hati kita untuk beramal. Kita kada tahu bahwa Allah itulah yang memberikan daya upaya kepada kita sehingga bisa beramal. Kita kada tahu bahwa kita beramal itu dengan taufik dan hidayah dari Allah. Nah, kada tahu. Dikira ampun saurang, dikira kahandak-kahandak saurang, dikira kemampuan-kemampuan saurang, dikira lagi daya upaya saurang, dikira pulang kita baamal tu manfaatnya untuk Allah, lalu minta upah jadinya. Nah, itu sebabnya. Itu sebabnya kita minta upah itu. Karena kita merasa awak-awak kita, tubuh-tubuh kita, gerak-gerak kita, kekuatan-kekuatan kita, dan amal kita ini manfaatnya kepada Allah. Nah, lalu kita minta upah. Lalu kita minta upah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi apabila engkau itu beramal suatu amal dan engkau menuntut ganti daripada amal itu, sembahyang handak surga, basadakah handak batambah-tambah rajaki, macam-macam kehendak dengan amal. Nah, maka itu engkau jahil dengan Allah, jahil dengan kehendaknya, taufiknya, hidayahnya, daya dan upaya. Wal jahil billah yastahiqqul iqab minhu. Orang yang jahil dengan Allah itu berhak disiksa oleh Allah. Nah, orang jahil dengan Allah itu berhak disiksa oleh Allah. Wa idza lam yu'aqibka bal yaqbalu amalak ma'a jahlika bih, fahuwa fadlun wa ihsanun azimun minhu ilaik. Nah, apabila Allah tidak menyiksa engkau, kita ni baamal selama ini minta surga, kita baamal selama ini minta keselamatan kepada Allah. Nah, mestinya disiksa, dihukum oleh Allah karena kita jahil. Nah, apabila Allah kada menghukum kita, bahkan menerima amal kita itu, serta jahilnya kita dengan Allah, maka itu merupakan anugerah dan kebaikan yang besar dari Allah kepada engkau. Orang tu baamal dengan amalan inya handak surga, diterima Allah amalannya, padahal mestinya disiksa. Berarti itu adalah anugerah yang besar bagi Allah kepadanya. Ihsan Allah yang besar, kebaikan Allah yang besar kepadanya.